Talatibyan. Bakit? Bumabakan taitayak pa yung agur-uray dito'y baba. Aguray kamot sa anak pa'y anak ka make up. Apay-pay laang amasapul ng ag-make up ka. Nangangato nga opisyal dagiti makalangan ko italakay. Kababain mo't ano sa anak nga agpapintas. Darasam, tanay aldawan. Pudutan na dito'y impabadom a barong ko. Oh, di ka lang makaururay. Aglingling utakaon, ay aldawan. Ay, inayado mo't atimag na. Pampanawan nakmot. Nagbayag kamat ngamin amag na. Ay, kibinan ata nakahilsa. Apay nga menta kundi hills ka. Ay, kasta na tibiyag Siya nga rin ti presidente. Ay, di wala. Ay, anay ka. Ay, naligosak matan. Ay, tulungan na kun. Anay. Unay ka terror kun aya. Ay. Kaano tapay ang makadanon ije papanantano kasta? Ninsamot na nang dahi magmag na ije kalsada. Kita akman. Ha? Isungag paisaw. Na. Apay ngay, agpilay-pilay mag. Sumursurot kan kuana ni tatang. Papananda? Ha? Naipadugmam ni nanang. Isus! Inkatulungan! Darasam! Anay ka. Nagasgasamat tanto ito umangkaw. Anay ka. Papanan nyo ngamin aya nanang. Ay, ni tatang mauti pagdamagam. Anday ka. Anday ka. Nanang, tumakder kan. Ay, Jackson mapan ije munisipyo. Anya ayat ti aramidan nyo ijay. Mapanak agsapata. Agsapata. Apay nga agsapata ka, nanang. Anay ka. Napili ka nung ngamin ni nanang mo a presidente iti asosasyon da. Anya nga yung asosasyon day ta. Asosasyon dagiti awan makukwarta na. Ay! Di mo man ibabain ti asosasyon, may. Asosasyon dagiti babakang anapipintas. Dayta tinagan ti asosasyon, may. Sa dino ti pangitulodam kadatatang kananang. Ijay kanu munisipyo, manang. Agsapata kanu ngamin ni nanang kas presidente iti asosasyon da. Anya? Isaw ti presidente. Isumat ti imbaga na. Malaing kangarod itulod idan tani aldawang. Kasi damot amagmag na dita kalsada. Sapay nagpudaw. Ay na, nagadong ti tao. Kunakto magtalala daw tan. Ije kan asang wanan. Nay, nakatugawon da apo mayor ijay. Ay, sapay. Ay na, bakit? Madin ti angot mau. Di nakman angut-angutan. Mangibabain ka maut. Ay na. Nagalseman ti angot mau bakit? Kan uray siya. Naalsamatan ti payod ko. Ay, urayan niya pa iti bagbagam. Mapanak ko nagsapata. Ditakan, tamapanak ijay stakes. Nabuya yun ni Nana Loling idikalman nga imuli ijay stage. Ay, wala. Nabuyak Kadwanan da apo mayor. Kan adapay ni gobernador. Nagsikat ni Nana Loling. Presidente ko naman. Anya nga minan tinagan di asosasyon da. Asosasyon dagiti napipintas ababakat. Dagiti laang babakat ti mabalin ako mapang iti dayjay nga asosasyon? Siyempre babakat nga rod. Sabagay. Umay ko man ni Nana Loling dito kantina. Tagpay libre tayo man iti merienda. Bakit? Umay nakmatulungan nga agluto Magluto ka lang dita. Anyayat yar aramidem dita. Nakatugaw kamatlaang. Ay, nakangato pa'y dagita sakam. Manipod ita, sikan ti agluto. Tapay ngay. Sikamot tan ti aginaw. Katsika, anya ngay ti aramidem.
Di agtugawak laang agmalmalam. Anya, ay madimat ati kasta. Apay nga ay akala at nabaliwan ti sitwasyon. Kastala ti biyag apay, nalipata maun asyak ti presidentay. Kat, anya kumano si ka ti presidente? Ti presidentay, para baon laang lakay. Anya? So akalpasan nga agluto ka, aginaw kawan, tamapan komitingan, dagiti miyembraw. Nay, papanan nyo, nanang. Di Taman Plaza. Naka-heels kayo, pay. Wow, nagbanglo kayo mutan. Inusar kaw, tay pabanglo nga intad mo kanyak iday. Itaman pay nagbangbanglo kayo, nanang. Nakaangot kan aya iti presidente nga agat suka. Ay kat nasayaat, tada kayo gayam tinagbalin a presidente. Ibaon kaw dagiti miyembraw. Ibaon nyo? Kastamot na talaga ti trabaho ti presidente. Para baon, Sapay naka-heels kayo, nanang. ti presidente. Masapaul, anasiksay. Nana Loling! Anya, ulit man ti imbagam. Nana Loling! Apay, di mo pa'y amo asyak ti presidente iti asosasyon may. Ay, amok nana. Kat, apay nga raw ananaluleng ti awag mo kanyak. Ha? Anya ngay nga rod? Nasukatanan tinagan nyo, nana? Awagan nak iti madam. Madam? Ay, numamngay? Madam, ti kayat ko. Kat no awagan nak iti madam, ingatom day tamay sa akiday-kiday mo. Adapay kas jay na? Ay, nagrigat mo't nana. Ay, Madam Gayam. Saya atam mo't ti panangibagam. Ay, sapay, agpay libre ak kumakan kay ti merienda. Apay nga gilibre ak. Ay, kat syempre mo't nana. Si ka nga ro tinapili a presidente. Idi saan ka pa'y a presidente? Kanayon mo't nga ilibrinak. Day tala ti amom, ti agpailibre. Agpapada kayo laang. Nagpupuskaw ti rupayaw. Ay, kwa kuma, nana. Ay, Madam Loleng. Uray may salaang abasit a soft drinks ti ilibrim kanyak. Kan nayon ang mutan iti biskuit. Talaga nagpuskaw ti rupam. Oh, anya ngay? Inlibre na ka ni Nana Loleng? Saan nga rod? Nagalas ti pa nagsasauna. Papanan na ka no aya? Jakman mo. Agkikita da siguro ka dagiti pada na ababakat. Siguro dagiti kamiyembroan na. Amangan mat no ada meeting da. Siguro. Di nagbalin a presidente. Isumatan ti pa nagbalin na nga imaw. Nanang, anya ti aramidam dito'y pagsusugalan. Makisugsugala. Apay aya. May kamot makisugal? Saan, nanang? 5 basaklaeng, tanagkapuak nagpasada. Ngem, nakita ka dito ang nakatugaw. Amom ka day. No asinaw, dagito'y kakaduak nga agsugsugal. Puro matbabakot, apadam, nanang. So, dagiti mimbraw. Anya? Miyembrom ijay asosasyon nyo? What? Inawis ko ida nga umay makisugal. Unay kan nanang, saan mat anasaya at isursurom kadagiti ka miyembroam. Ay kat, anya kumagay ti isurok sa balay. No mga bakngay, dagito'y adakwartana. Nanang, kasanungay numaabak da. Ay, di umay dantumanan agtaya. Ay, kakaduwak. Dito'y asosasyon. Agsusugal tayo
Manang, addamat ijay sugalan ni Nanang. Ah? Ni, kunak man numapan na mitingan dagiti miyembro na. Agsusugal damat, Manang. Isaw tiri na iti sugalan. Anya? Ay, madinsa daytoy a panagbalin ni Nanang a presidente. Ay, kababaing ka dagiti opisyal. Wan nga rod, Manang, nang runa kada gobernador kan ni Apo Mayor. Ay, kababain talaga. Ay, nasken a mabagbagaan ni Nanang. Ibagam da ito'y kinitatang ngar aramidan na. Tatang! Ayan mo! Tatang! Tatang! Anak nito! Ha? Apay nga aglablaba ka? Ay, itayak pa yung aglablaba. Ni Nanang ngay. Ay, jak amok tinapanan na. Pinaglabanak nga road. Pati kurtina, impalabana. Ay, mapanmatla makisugsugal ni Nanang. Ha? Kunana, adda ka no meeting da kadagiti ka membroan na. Ululbudan na kan ni Nanang, Tatang. Kat manipod idinagbalain a presidente iti asosasyon da. Siya kon ti pinagbalin na katulong. Siya ti para laba, para luto, kan para inaw na. Ngam, ay, agtugtugaw laang ti aramiden na. Ay, una yan ayan ni Nanang. Madi at talaga ti panagbalin na a presidente. Ay, talaga amade, anak ko. Agaramid kayo iti surat, taik katendan a presidente. Nasaya at tanasangputan kayo dito'y balay, Nanang. Adda papanak, Marimar. Nay, apay nga awit mo pa'y dayta anak mo. Umay ko kumangarod ipaaw-aware. Adda ngamin papanak. Nilakay mo ngay. Dua kami arumwar, Nanang. Siya, ti pagaw awiram. Ata ni, nagadumat ti impatrabaho yu kinitatang. Sibugan na laang mat dagiti masitas kaw. Kanaglampaso diti unag ti balay. Kalpasan na, digusan na dagiti aso may. Ni, nagadon? Saan ka di atrabaho yu ididagita? Ide, ta sa anak pa'y a presidente. Sa baliitan, Marimar. Siyak nga minan ti president. Iso asaanan a mabalin a pagaw awiren nak iti apukawk. Uray may salaang aldaw? Adda papanak. Adda meeting may kadagiti members kaw. Apay ngay, tanimot na nalolingon ti mangidadaulo iti sugalan. Ay, wen nga rod, inawis na pa'y ni inang ko. Iso asaanan ang matataw ijabalay, tamapan mo ton makisugsugal. Ay, oray ni inang ko. Ijayan sugalan ti papapanan na. Ipambar na ang mapan makimiting. Ngam sa bali mo't gayam ti papanan na. Ay, day tangarod kat. Ay, pero huwisyo mo't tan ti aramidan ni Nana Luling. Iso ana saysayaat nga ikatuntayon kas presidente iti asosasyon da. Kasta laangan ti aramidan tayo. Agpetisyon tayo laangan. O sige, agaramid ka ta agpirmaak. Wala, talaga ang mga ramidak iti petisyon. O sige, tainak ipapirma ka dagiti tattao. Saan arumbang nga agbalin a presidente ti kasken kwa na. Asino pa'y nga tadagiti saan ang nakapirma dito'y a petisyon? Papanang balasang ko. Kwa tata, mapan ko man ipapirma da ito'y petisyon may. Petisyon? Para iti anya? Di kay kumaagong-ungot tata. Ngam petisyonan may ni Nana Loleng. Saan mi ang magustuhan ti panangidaulo na iti asosasyon? Ado kayon ang nagpirma? Ado kamin atata. Ngam inak pa'y agpapirma di ta abagatan. Agpirma akman mat balasang ka. Agpirma kayo mot kontra iti asawa yo? Ay, wala. Ngam, siya kumaati mo na pinagpirmam. Kaya't ko amay kat ni Loleng kas presidente. Marimar! Adda ka di bulpen mo dita. Nay, apay ti bulpen tatang. Ano niya? Pagpirmak man dito'y petisyon. Tapno maikataon kas presidente ni Nanang Mau. Ha? Pinitisyonan dan? Wan, dito niya.
Agpirma akaon. Ay uray siyak mo tatang, agpirma akman. Ah, kaya't mo maikat ni nanang mo akas presidente? Nasken laeng ama ikat tatang. Mangibabain nga minon. Jay bulpin mo nga ruden at agpirmataan. Sakbay asumangpet ni nanang mo. Dagete awanan baen. Nay. Apa anak kami suot ka anagawid dito'y balay, Loleng. Penetisyonan dak, dagiti karo ba? Nasayaan mat. Anya ti kunam. Ha, apay apinitisyonan da ka? Diya ka mo awan mo't basol ko? Nagsaya at ka presidente. Nagadaw ti proyektok. Naggagatak pay. Nagagat ka amapan makisugal. Taisaw, Namnaminsan laang mo't dayjay. uray da kami kat nagpirma kami mat ijay a petisyon. Mangirurumon kayo talaga. Ay, huston bakit? Saan anasaya at asikati presidente? Nga uray anya pa nga asosasyon na ita. Amom no apay. Ay, sandak gayam akayat amadaan iti posisyon. Saan amayan natupkan ka ti anyaman a posisyon? Tadi mo amo ti agpakumbaba. Saan ka apagwadan iti posisyon mo? Anya? Laglagi pang daytoy nga ibagak bakit? Agbalin ka apagwadan, tapno awan ti pakababalawam. Ditan gagayem, tinaggibusan, ti pakasaritan tayo, anaadaw iti pagsasao ako nana. Agbalin ka apagwadan, tapno awan, ti pakababalawam. Tampok dito'y programa tayo. Kas talatibyan! Bakit? Kata di pa ilako tabangaws. Adupay. Pasitigim matang ita. Idagasan tagayam ka na ni nanausang. Ipagbaga na pa idi kalman. Ay nalakay. Apay nga idagasan tayo dyan bakit? Kat saan na nagbaybayad? Kung nagman no nakabayad ang. Ay tunggal mapan ko singiran. Agong unget. Saan pa'y ang makasarita ang naimbag? Saanan? Saan tan ang pautangan? Ay, ang mga nor-orayon na ta. Bayam nga guray. Manuti utang nan kadata. Iso alabsantan dya balayda. Lakay, limabas ka din da Elbey. Saan mo sabot ang nasiputan na limabas da? Saan pa'y matalimabas tayo tricycle da? Awan si Danta, iso anas ka nasiputam. Aday gatang mo aya. Iso nga ron ang mga lata kadakwada ta utangan ta. Utang manain. Adun samat ti utang mo kadakwada. Bayadak mat. Pagalami ti pagbayad mo nga. Ay, nagadong ambong. Kita am na ita lumabas at tricycle. Isudan sa daytan. Ay, sudan nagpaisaw. Nanay. Apay nga ita nagdirdiritso damot tayo. Ay, Elbey! Ay, umutang nga kitila ako mabangaws! Para! Ay! Partakap pa, ilakay. Nakalabas taon. Pinartakak lang nga ro din iti kastore. Ang barbarang agpukpukaw. Gumurakin ka na itan. Ay, uray. Kasanumat ngamin. Manun ti utang na kanya. Hanggang di mo't lagbayadan. Ay, malugit amat ano kasjay. Ay, salbag na kita nga agasawa. Apay nga, asaan da nagsardang. Mimbagagmatan ka, asan da ka na kaya't apautangan. Di mo ayan adlaw, pinartakan da, hindi nakabatog da dito'y balay. Makita na day ta babae. Di ka nga nagbaybayad. Agtal na ka man dita, tano marurudak. Amano niya ti aramid ka. Awan nga ron sinaan ta. Ay, kat mapankalat na nagugot iti kamote, di talikodan ti balay Ay, makauma mo ti kastasin sidaan. Kat kastala ti biyag bakit? Ano sanda da? No kumangamen, ta di natalinabsan day nga Ilbey. Di nakautang ako maiti sidaan ta. Ay, soron count. Ay, nagpudot lakit din ayat ti umay agogot dito ilikod ti balay ti kamote.
Nanausang! Nay, asino itay dayto yan? Ay, natir aramidin niya, dito likod ti balayaw. Ay, si kamot gayam dayta, marikaon. Agog-ugotak man iti si daan may. Taamaw, di narami dayjay nga ilbay. Ni Elbe, jay kalaban ka? Ah, kalaban mo, ayan ni ilbay. Idi pa'y babalasang kami, nana. Kalaban kong dayja a babae. Kasano ko ba nagbalin a kalaban mo? Tiyo gayam amo ti puon kan gapuna. No apeng agkalaban kami, nanausang. Awan ti amaw, jak na damdamag apulos. Ala, denggan nyo, nana. Boyfriend ko idi ni Elmer. Jay asawa na. Aya, Kurt, apay ngay nga isuda tinagasawa. Inagaw na gayam. Ginargari na. Best friend ko iday dayjay nga Elbe. Jak impagarop, akras na ni Elmer a boyfriend ko. Kurt, anya ngay tinapasamak. Agad adalak iday ijay ilay. Nadamag kulaangan, adwadan. Masikog ka nung, iso anas kan nga kasardan. Kastagayam ti pakasaritaan niyaw. Iso nga gaita. Agsaksakit tinakam ko iti dayjay a babae. Aga-agaw iti boyfriend. Timot basol na kanyak. Di na kami indagasan iti bangaws asidaan may. Iso nga ita, ugaw, ti kamote ti sidaan may. Bastos at talaga dayjay a babae. Awan respeto na iti bakit akas kada kayo. Iso asigay, marikaon. Apaam da siya babae. Pagsasawam no masabat mo. Naglaylo ako, nana. Taong tanak nila kay ko no makiapa. Ikamkit day ti pagnakman na aday dyan nga ilbay. Mariknak mo ka. Ngaging gaita, saan mo pailaang anapakawan? Mariknayaw, nana. Wan, iso asigay. Apaam, saan ka madanagan ta suportaran ka? Tulungan ka pa Ay, nagbayag kamot na nagugot iti kamotay, usang! Saan kan nga agre-redita? Taalutwa ko dahito isidaam. Nalangin ayatin nararamid mo, ijay. Nagtong-tong-tong kami nga round ka ni Maricaon. Dayta, ti paglayngam. Makichistismis ka kadag iti karuba. Basol day dyan nga ilbay. Apay-apa basulim man na Elve ngaglaklako lang iti bangaws. No pinautangan na ta kuma. Di sana kuma nagregrig at anapan nagugoggot iti kamutay. Di na kumamot nakita ni Maricaon. Kan, saan kami nakapag-chismis? Anyaya, tinagchismisan niyaw. Amom lakay, dayjay gayam nga ilbay. Inagaw na gayam jay boyfriend idi ni Maricaon. Madula, minday tangi bagbagam. Iso nga rod asog-sog-sogak ni Maricaon nga apaan na ni ilbay. Makaibala sa kaon. Apay nagibales ka ngay. Nasakit nga rod tinakam ko iti inaramid na. Saan nakapinautangan iti bangos? Pues, maam-am mo na itan. No asino ni Nana Usang adi na pinautangan iti bangos. Nakita ka nagtungtong kayo kan ni Nana Usang di talikod ti balayda. Amin lang inak aramidin, makitam. Anya man ang tinagsaritaan niyo? Awan bibiyang mau. Mangperdi kayo manan iti padayo a tao? Apay ay akasta ka. Man nakibiyang kalaunay. Ay talaga maruruda kun ka. Tibiyag iyaw ti pakibiyangan yo. Di yu pakibiyangan tibiyag ti sabalay. Ay, nadadaltan bakal. Awanin dagiti suki ta. Nay, apay ngay nga awan. At sa balay nga may aglaklako dito barangay tayaw. Kat titamag kaw, inayaban ka no ita ni Maricaon. Jay ex mo? Si Kamag. Lipate mo day ta napalabasan. Ay, talaga akal kalabanan na taday dyan nga ex mo Amo nang aglaklakutan? Angam nangayap pala iti sa balay? Damag ko lang mo day ta bakal. Ay kat aglako talata Saan ta paabak? Datatiin mo na ngaglaklako iti bangos. Paabak takit din? Ay, saan na mabalay? Umay kayon kumatang, itilako na alam
bangos! Kompleto na! Da bangos, tilapia, ka na duma-duma amasida! Sige na. Iwaragawag yu pay. Pigsaan niyo. Ay, isubot day ta ti aramidag. Saan pa'y kat arimwarda elbe nga aglako? Sige, ayaban nyo amin nga gatang. Oh my kayo! Talalaka ko na ditay! Saan akas ka nagitidad duma dita? Nagningi na tilako na! Malaw may kayan! O may kayan sukay! Nanausang, rimwarin da elbe. Umay da aglako. Awan gumatang kadakwadan! Tayo may naging batang amin nandito! Mayat nanausang. Nay, ay sausa. Agkudkudin dagiti agasawa. Ay nalakay. Asino pa'y nga tilakwanta? Kat gimatang damutan iti sabali. Ay, wen nga raw. Nakitam da na nausang kan marikon? Wow, nakita. Ni pa'y nga rod na nausang tagay ayab ti umay gumatang. Wen nga rod. Ay, talaga nagtungtong dagijay. Panagkunak, talaga na sakit tinagam ni Nana usang ka na ta. Isuan nakikuyo ka inkin ni Maricon. Wen anyamot dagijay atat taon. Ay nalakay. Sa dino nga yan ti paglakwanta ita. Lakay, libren ti si daun ta. Inikanak jay gayem ko nga inayabak nga umay aglakod ito'y barangay. Kasano ngayon da Elvi kan Elmer? Nagayab kamutan iti kakompetensyada. Dinadaalam da Elvi. Isu aman manon ti gumatang itilako da. Amangan no agriri kayon tao. Anya kong matibibiyang ko nga'y kadakwada. Makonsensya kamot iti day tangar aramidam. Kanday to itilaglagi pam. Di ka mang pardaya, tapno nasaya at lata ti panagkakaaruba. Nagadukat asasawa mon aya. Dumngag ka ngamin iti balakad Ay ko. naing kakit iluton day ta si daun ta. Darasam tanay mabisina ko. Libre ti si daun ta. Tadamang mang tad lakay. Lakay, inak gumatang iti asin di ta kantina. Wen, bakit? Bantayam jay lutlutwak amangan numaksat. Wen, bantayak. Kiwarumutan Wen. Nay, napudot bakit? Agpayong ka. Ay, gayam anya. Nalipatak mo tanya payong ko. Awanin dagiti suki da Elvi kan Elmer, nana. Jay gayem ko nga inayabak ti paggatgatangan ng dagiti tattao. Nasaya at maut no kasta. Nakabalas kan kuha na, nana. Saan pa'y? Kurang pa'y day dyan nga inaramid ta. Nana, isuday ta umay gumatang dito'y kantina. Aywan, isumot nga agpaisaw. Nakaisam man. Ka, isamamal. Panggapwak nga. Maricon, nanausang, adda kayo gayam dito kantina. Saan ta kasarsarita? Saan ta atal-talyawag? Wala, bayam nga agsaaw. Maricon, kumusta kan? Nanausang, pasensya kan no saan da kaan ay dagasan idi iti bangos. Ay, awan tinangag kaw. No kayat mo, idagasan da kain ton madamdama. Mano akilo ti order mo, aya? Awan lata tinangag kaw. Libre day jay, nana. Saan mon abayadan? Ha? Ay, libre ko na ilbay. Ay, kunak no di na nangag, nana. Ay, itay, saan ka nangag? Ngam, idi ko na malibray. Nangag kamutan. Nanausang, kunak man no saan nyo akasarita? Ay, saus, libre day to yan, Maricaon. Ha? Ay, sige man nga rod balasang kaw. Idagasan nakman iji balaymay. Uray 2 kilo abangos laag, balasang kaw. Sige, nana. Ilibrem kin ni Nana usang ti 2 kilo abangaos? Wanan alakay. Ay, adalak laang ti sitwasyon. Ay, malugitan Talaga gayam nga kadwada iti dayjay Amarikon. Isumot kim bagakin ka.
Iso agayamuntan ni Nana Usang. Tapno awan kadwa ni Maricon. Anya? Kasta tirombang nga aramidan ta, Elmer. Ay, naturod ngamin kat ni Maricon, no ada kadwa na. Ay! Elvey! Si Kamot Gayam! Ay, tata. Ayan ni Nana Ay, Usang. adaak dito, yumaya kon, balasang ko. Ha? Aday gatang mo itila ko da, bakit? Pumanaw ka man dito, oy. Ay, Da kami lang, tagtungtong kan Elbay. Ay, umunad ka, Elbay. Umunad ka. Ay, sige, Nana. Alaw umunad ka. Saan ka man siguro nga agap apuraan niya? Ay, agkapi ka pa'y. Ay na! Nagbanglon day ta timtimplam akape, Nana Usang. Native nga min dayto, oy. Wingarod, Nana. Maangot ko. Ato iti kapay, ramanamot Ay, agyamanak, Nana Usang. Ay na! Mayat talaga tiraman na. Native talaga. Kunak ka, tamagustuam. No kayat mau, ada extract, iyawid muntaon. Talaga, Nana? Ay, agyamanak Mahilig kami kat talaga kanila kay iti kape. Sukat, jaintad mo abangos. Ay nanana, kastala ti biyag. Ti agkakaaruba, agpipin na ranod. Angam, jak pasukatan ti intad ko kan ka. Kan, Nana Usang, di mon bayadan dya utang mo kanya. Ha? Saanan? Ay, ay, kababain mo't kan kabalasang ka. Angam, agyamanak Ay, Nana, adalaang kayat ko akid dawn kan ka. Anya dayta, ibagamla ang balasang kaw. Awan ti saan, basta si ka. Kababain samot. Saan? Ala, ibagamaw. Nagadunto pa yan ti pabor nga intad mo kanyak. Kwa, Nana. Saan ka kuman makikadwa iti dayjay Amaricon? Ura niya ti bagbagana. Di mo patpatyan. Tapuro pamirdi amin dagiti ibagbagana. Ay, uwan, balasang kao. Di ka madanagan. Mangrugi ita, taimbagam kanyak dayta. Likli ka kaun dayjay ababae. Naglaing ngamin nga agparbo iti sa uday dya tao. Isumot nga raw tinangag ka. Ay. Madi ti ugali na, Nana. Siyaklaangan ti pakigaya, ma'am. Tada libre asidaam. Ha? Libre? Libre ko nam, Elbay? Nana. Ngam, iti may sa kondisyon. Sika, ti agayab iti aggatang. Kasmut lang ay ti araramidom ije karibalming aglaklako. Ipokkaw-kaw, kasjay? Nana? Ay, sige, abalasang kaw. Nalaingak nga gipukkaw iti lakaw. Ay nagsayatan. Nagkinaawatan Nana. Ay, uwan, balasang kaw. Nagkinaawatan tan. At kumatang kayo, itilako na Elbel kan Elmer Abangaws. Nay, asino di agpukpukaw na kayo? Nimot Nana Usang. Ipukpukaw na dagiti lako da Elmer kan Elbe. Anya, kat no may matagla ko inton madamdama di gayam ko. Iso ko mati para pukaw may tanalaing agpukaw. Ay, awanan Sabalin alakaw ti ipukpukaw na. Dagiti awanan bain. Nay. Mayat pa'y mati kakatawaan da. Siyak samot ti pagtungtungtungan da. Sika talaga. Tasika, tikit kitaan da. Ay, isudan ti agkadwa. Kasano ana pasamak dayta? Ay na, bakit? Nakababain ka. Anya ngay ita. Pinirperjam ni Elve ni Nana Usang. Ngamita, isudan ti agkadkadwa. Ha? Takunak nga raw din, bakit? Di ka mang pardaya,
Tapno nasaya at latta, ti panagkakaaruba. Ditan gagayem, tinaggibusan, ti pakasaritan tayo ita. Ana adaw iti pagsasao ako nana. Di ka mang pardaya, tapno nasaya at latta ti panagkakaaruba. Tampok dito'y programa tayo. Kastalatibiyag! Anyamatan ti kastoy abiyag, Pedro Lakay. Paskuan, ngam awan pa'y maigatang itirigalo kumapara kadagiti anak ta. Kay, ano kumangit isang itam bita? Masyanak nga rod kadakwada. Gaputa pimpiman damot Lakay. Awan man la naawat da regalaw. Sana kasla kadagiti anak ni Panyang. Anagado a regalo tinawat da. Ay, good. Kastalatibiyag Nudad duma, ada maawat mo regalaw. Nudad duma, awan. Kastalatibiyag, bakit? Day talati amumot ngay baga. Kastalatibiyag, kastalatibiyag. Makauman day tasang kabalikas mo. Ay, kipudno, may. Kastala talaga tibiyag, bakit? Kasanumot nga men ang maigatangak dagiti anak ta iti regalo da. Kat awan mo't igatang kaw. Takasanumot nga may, awan mo't trabaho. Hindi ka kadyagdanag, bakit? Mangsapulak to iti trabaho. Kaanon to pay? Ay, namang sapulak to, Ay, huwag nga, bakit? Hingga mga rod isak doon ni bakit tinang. Tatangdanan nakakanaw. Anya? Siya? Di pa'y lasi ka. Tawan mo't kukuha. Umay nga rod ni pare Jimmy inton madamdama kat ag-billiard kamay. Oo, day talati ubraam itinal daw. Tagbilyard. Alagi din. Hingga isak doon ni nanatinang. Isupay titangdan mo kan kwa na. Sige, kura. Punwang daytoy dramwan. Wala na. Agam apay ngamin asikat aksak daw. Apay asaan anila kay mo. Kat isumot ti kunak atang danak kuma. Agbilyard ta kanukin ni Jimmy, nana. Ay, anyan. Sige, nana. Rugya kon ti agsak do ijay ubog. Tapno mapunno adagos to'y dramyaw. Merry Christmas, Edna! Nagmayat na maipatpatangata nga sunata, Christmas song. Merry Christmas! Ading Edna, beautiful! Merry Christmas mat kada kayo adwa. Manong Jimmy, Manong Pedro. Oh, anya tigatangan nyo, Manong Jimmy, Manong Pedro. Saan kami gumatang, Edna? Nudiket, umutang ni pare Pedro iti arak kan pulutan ni. Nagpintas ka talaga, Edna. Ay naluawan lang kumatasawa, kinaram ka. Ay, hey, si Kamot, Manong Pedro. Sige, pautangan ka. Uy, day, tama, Edna. Talaga napintas ka. Ay, luawan asawa. Talagang arman ka kahit Edna. Wunan, di da kun patiray ukan. Mabit lang tamangala ak iti arak kun pulutan. Ay, si kamot gayam day ta sarsarunwag amagmag na panyang. Sa dino ti papanam, ta nakapulis ka man. Inakman makitsenda. Gumatang ak iti pang Noche Buena. Ay, imbag ka pa'y Tada pang Noche Buena yaw. Ngamda ka may, ay, awan apulaws. O di, umay kayo latan iji balay. Kababain mo't panyang. Aguray ka. Idi pa'y lagsapa nakita kang agsaksak do. Namin ano kan nagsubli-subli. Di ka di mabambanaw. Insakdok ngamin ni Nana Tinang. Kalpasan na, nagpasakdumot ni Nana Bekang. Kabailam? Ikarkarigata ka. Tawan mo't sa bali apakituggadak ita. Ngam siya, jak kabailan ti agsusuon iti timba. Ken, jak kabailan ti agawit iti nadagsan. Imbag kang kaata kabailam. Ikarkarigata panyang. Ngamin kasapulan nga ramidan. Tano jak aramidan. Matay mo't iti bisayn dagiti anak ko. Ay, agyaman na. Nakagatang akong itibagas kan sidaan. Bakay! Nangabagak iti bilyard. Ay, agkan ka man. Ay, check! Di nakman agkansi ka. Agat arak ka. Bakit mo? Nakainom maglagmot na.
naginom kami ngamin ka ni Pare Jimmy. Kabayatan ti pa nag-billiard, may. Day talatan ti among aramidal. Awan mo't maitulong na day tay ti pamilyam. Ayayam lang. Saan na balay? Saan mo tasugal? Kahit day talatan agay ayam iti bilyard ti kukuamaon. Makagatang ka di day tay ti bagas wano si daan. Saan na bali, ah? Tada mo day ta ginatang mo abagas kan si Daan. Bakit? Ay, Pedro, no di ka pa'y lagbalbalew. Talaga nga isublikan kinitatang mo. Di awanin ti asawam no isubli na kanitatang ka. Ay, uray awanan asawak. No sa dotto pa'y matlakas kan ka. Unay laki ni bakit ko na ya. Di ka kadi agum umatan eh. Paskwan. Ay, nalakay aya. Kasano ajak ako nga kat awan pa'y panagpursigay. Di mo pampanunutan no agbisin dagiti anak mo. Nalaki din. Nagluto kan bakit? Tamangan tayo. Mabisina ka. Aw, Pedro. Anya nga itilutwan yaw para itinutsi buena yaw. Ay, awan nga ro tatang. Sige man, no adayag mo aluton may. Awan may gatang may. Kasano nga main nga aday gatang mau, kat di ka matagtrabahaw. Awan nga ro ti pagtrabahuan. Kasanaw, kat di ka matagsapaw. Ni mat bakit mau ti agsapsapaw para iti kanan yaw. Sa nabali ata kabalan na may. Ay na, Pedro. Siyak ti mababain iti kinasanot mo. Irresponsable kang ama. Sa anak mo't akasta nga amam. Hanggang hapay akasta ka. Mang sermon kay man ako nakon. Paskwa itatatang! Paskwa! Laglagi pa dito nga ibagakan ka, Pedro. Naragsak ti pamilya, no responsable ti ama. Ha? Imulam day ta iti panunot mo, Pedro. Pare Pedro, adda ka di arak mo dita? Agsat taman. Awan anak ko, Pare Jimmy. Sayang. Agsat ta ko ma. Kabayatan ti pa nagbilyard ta dito paraangan nyo. Ay, sige. Ibaon ko ti anak ko nga umutang iti arak kan pulutan iji store ni Edna. Sige na pare. Sigurado apa utangan na taday jay. Takursunada na kan samet. Ay, gagangay Tanatar ka nga ro da tao. Nasaysaya at no si kaamis mo ti mapan umutang pare. Ta sigurado nga ikan na ka. Nabartakon pare Pedro. Apa nga nabarta ka? Saan pa'y mait? Saan ka nabartak pare? Intaman nga ro DJ store ni Edna. Need na. Intan pare tayaram ka man. Nagbagay kayo kada dua. Napintas ni Edna. Kat natayar ka man. Ano na? Natayara ka talaga. Hindi man nga rin armanid na pare. Asawak man. Yan! Nay, nabartag kayo adwa. Manong Pedro, Manong Jimmy. Amom ka di, Edna. Talaga kursunada na ka ni Pedro. Wan, Edna. Ang gusto ka talaga kan ka. Nay, anya ka diti sasawam, Manong Pedro. Ay, agawid kayo git din. Tanabartag kayo. Nagpintas ka talaga, Edna. Inagkam ti bibig ko! Bastos! Anay ko. Anay. Awan mo, Pedro. Yung pana ka ni Edna. Idarom kayo! Bastos kayo! Awanin bibiyang kukin ka, Pedro. Ala, agawid kan ijay ayan ni tatang mo. Tasaan da kan akasapulan dito'y balay. Inagkam ni Edna, gaputa na bartag ka. Anya nga ita, pagmultangan da kan. Sorry ba kahit? Kastala tibiyag, Tao akla nga kamalay. Ay, di mo irason data, Pedro. Talaga nga awan manak mo. Ala, pumanaw kan dito'y balay. Papanahon nak ba kahit?
Apay ngay. Agawid kan, ijay balay ni tatang mo, Pedro! Gaputa awan matla ang serbim a padre de pamilya! Kwa bakit? Paskuan. Noche buenan to inton rabiin. Ita papanahon na. Ay basta pumanaw kan! Sa anak anaragsak ng Noche Buena, no makikita ka! At iti pansit kan salad, Cora. Imbag lama inayo na pagsasangwan nyo into Noche Buena. Idisukon dito ilamisaan nyo, Agyaman nakpanyang. Kinaadok tinagluto, tapno maikan ka. Ay, kan inak pa'y mangala iti daduma alinuto. Ala, agyaman nakapanyang. Ay na, imbag ka pa'y. Makitak tiragsak di tarupam. Ay na, Cora. Kastala ti biyag, Agragsak tayo, mat. Sana pa, siga parikot ti pampanunutan. Naragsak ka, gaputa responsable nila kay mo. Dayta mo ti pagyamana, Cora. Talaga amanakam nila kay ko. Nagagat nga agtrabaho. Tadi na kayat nga agbisin kami a pamilyana. Ken di na kayat nga agbalinak akasken ka. Ha? Asi ka ti agtrab-trabaho. Idin to tadamot nila kay mo. Ay na, day tangarod pa niyang. Tanagmalas ako na iti asawa na tumpungag. Kastala ti biyag, Cora. Kat amaw, nagbalbaliw tumatlaon nila kay mo. Panyang. Ala, di ka nagsangit. Di mo panunutan nila kay mo. Agragsak ka kiti, Cora. Madini ka na yun nga agkonsumisyon. Madadaol, kiti napintas mo. Aw, sa dinong aron ita ti pangalaam iti pagmultam, gapaw iti kinadursok maw. Awan nga ron, tatang. Ay, pangasiyo man, tatang. Tada kayong tagbayad iti multak. Sa nabalay tabayadak taw. Mangsa pulak iti panggadak. Kalpasan ti Paskwa. Ay, una yon ti kasta nga aramid maw, Pedro. Mangibabain ka. Kwa, tatang. Sige, pabuludan ka iti pagmultam. Ngem, nasken nga agtrabaho ka, tapno mabayadan na. Uwing, tatang. Agbalbaliw kan, no napatagkan ka ti pamilya. Ay na, nagmayat na maipatpatangatang a Christmas song, anak ko. Nanang, Ala, anak ko, mangantayo. Adaw ti pagsasangwan tayo ita Noche Buena. Adda pa'y ginatang ko alitsyon manaw. Ken adaw pa'y tiinted ni Antiyo panyang apansay. Salad, barbecue, cake ken spaghetti. Nanang, ayan ni tatang. Uwan nga ron, nanang. Da tayo kadila at taluteg na Chibina. Anak ko. Nanang, May mayat kumanod da ni tatang. kas lang amin saan anaragsak no da tayo laon. Ha? Ha? Ay, siya kundi mangilukat nanang. Amang ano ni tatang daytan. Ha? Tatang? Lolo? Merry Christmas, anak. Merry Christmas, apaw. Merry Christmas, tatang! Lolo! Nagmayat ta kanta ti Paskwa, ama ipatpatukar di ta radyo yaw, Cora. Iswarumbang adanggayan tayo met iti ragsak. Kasanumat ngamin tatang. Dayta anak yo. Irresponsable. Iso a pinapanaw ko. Bakay. Ikarik, nagbalbaliw ako. Ikarik ka talaga. Laglagi pong akanaya unta imbagakan ka, Pedro. Naragsak ti pamilya, no responsable ti ama. Uwan, tatang. Sige, ikak iti sabali pa'y agundaway ni Pedro, tatang. Tano saan laptang agbalbalew, talaga sina akong. Maawatan ka, Cora. Wapay akas ta ti sao. Tatalagamat nga may nga irresponsable ni Pedro. Isuasi ka, Pedro. Pangaasay, tapanunutam dagiti anak mo. Uray irresponsable ka nga amada. Ngam sa pulan da kalata ita Noche Buena. Naragragsak ka no adda ka. Apay, di ka di makonsensya. Napatag ka kadakwada. Ngam saan da napatagkan ka, ha, Pedro? Ha? Ay,
Suray anak ko, ah? Ikarik, agbalbaliw ako. Di kay agdanag. Tanood dantong trabaho, igatangan kayong to itinapintas abado yaw. Thank you, tatang. Thank you, tatang. Baka maninakmad bakay. Ikarik, agbalbaliw ka talagaan. Sige. Napakawan ka, lakay. Agyaman nak bakit? Ay, Na. Hindi nakarakupan iti na irutan. ah, Wala. Anya pa'y laang ti aramidin tayaw. Mangantayon Tanay, nagadaw to insagana yu amakan. Un tatang. Sige, celebraran tayo Noche Buena. Pare Pedro, agbilyard tamanan dito parangan niyo. At dawit ko nga arakan pulutan. ay, kwa paray. Sanay. Ha? Diyak kaya timahang ubar. Ada trabaho inton bigat iji ilay. Aya, adan trabaho. Uwan paray. Ne, mas dawa ka. Kunak man nun, bakit mo tiag trabaho para kin ka? Nagbalbaliw akon paray. Aya, Iswasi ka. Agbalbaliw ka matan. Tapos to, ti ko na ni tatang ko paray. Ako na. Naragsak ti pamilya, no responsable ti ama. ha, Agpada talang nga konsumisyon ti asawa da paray. Isong agbalbaliw ka. Iti kasta, agbalin mo't ang naragsak ti pamilyam. Agbalbaliw tan paray. Agbalinta ko man a responsable. Tapno naragsak ti pamilya ti tunggal may sa kadata. Titan gagayem tinaggibusan ti pakasaritan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao ako na. Naragsak ti pamilya, no responsable ti ama. Tampok ditoy programa tayo. Kasta la ti biyag! Marisa, adan sa tao, inkaman kitaan. Rabiin nanang, asino kumangay ti umay bumisita mo ti kasto nga oras. Tengat rabiin. Ay kating kakitaan mga no emergency data. Unay mo ti kasto yun aya. Nagan anos ka ka di anak ka, tanapigpigsa ka ngumiti siya. Katuan nanang, kasta la ti biyag No asino ti ububeng, iso ti may babao. Apay manong ti riyong, ada ka di emergency? Awan mo't kit di Marisa. Tengat rabiin. Apay, anya aya ti masapul mo? Mabalin ti dumawat iti siyampaw. Anya? Diyan kami makaturog nung jagdigos. Nakarikip mo't ti paggatangan na kantina iti siyampaw. Shampoo ti umay mo dawatan? Reniing na kami pay? Ay, pasensya Ala, inakalaan di shampoo, ta idigos ko amin kan ka. makapungtot kan samutan. Tangat raben? Umay ka mang disturbo, gapula ang iti shampoo? Suyaab ka la, suyaab si ka Marisa. Apay? Sana ka nakaturog ka na sayati di rabi eh. Apay? Dayjay man atiryong, imay ijay balay di rabi eh. Kunak no emergency, dumawat matlagayam iti shampoo. Unay matan, nakakatkatawa man dahil atire yung. Kunak nga rudo na nagpuskol at talaga ti rupa na. Awan babay na. Ikat kastala tibiyag Adalat na dagiti napuskol ti rupa na. Nakariingak, jak matan makaturog. Isumot lagayam akasta tilangam. Sapay mabayag tayo pa'y nga agawid tani. Nagadaw ti pasyente. Nagloko kan? Shampoo laeng? Dinisturbong pa'y ni Marisa? Naibusanak nga rod iti siyampaw. In timing mo mat kumaa. Amok nga rod nga da shampoo da. Apay, saan ka amabayin iti naramid mau? Ni, apay kuma. Kababain ti kasjay. Awan mo't madingay naramid ko. Uray pay, kababain latta. Nagpuskula talaga ti rupa paray. Papanamaya, tiryong. Di talaang. Amumat, nga awan kanuwak dito'y balay. Kasapulak ti danom, awan ti mangihawat. Diyak ka ti maiken dito'y balay. Imbag kumaa, no ada sa balay ang mga sikaso kanyak. Aramidan dak pa katulong mo. Kat,
Asino nga iti sabali ang mga sikaso kanyak. Si kalaang maati adda dito'y Pilipinas. Ay, Tandag iti kakapsat mo. Adda jay abroad. imbag kumamo no dakkel ti pawpawit da. Agriri ka pa'y laang. Itulod nakman kiti jay banyaw. Taman ti kunakong kay. Masapul nga rod ang mapaanak ijay banyaw. Kauma. Ay, sus, naglukon da jatir yung. Umay ka man dito yung Marisa. Apay ka din, nanang. Ay, nakita man dito yung. Na, adda ijay nga cellphone. E din, tuta marigrigatan amag na ni tatang na. Wan nga raw. Bagbaga man da jatir yung. Ay, di nagbabain. Baybayan namot ni tatang na. Imbag kumamot no saan tayo ang makitkita. Teryong! Umainak man tulungan. Kung nga ro di Doktor Anas ka na magnakayaw. Isa magnakayaw. Uray umainak la ko maalalayan. Kabalan nyo dayta. Kabalak no ada mga lalay kanyak. Oy, Tiryong, Apay, ading kaw. tulungan mo't ani tatang mo. Marigrigatan ang magmag na. Ay, kwa. Ay, uwang man niya. Itay kayo pa'y lakit kitaan. Ay, malahat tulungak ni tatang. Kumusta nga yung dagiti pasyente? Ay kat, pasyente dalata Adda dagiti maimbagan asaanan nga agsuble. Adda mo't dagitay agkarasuble. Pudno tako nam. Dagiti agkarasuble, iso dagiti pasaway. Anya pa'y ngay, uray bawal, aramidon dalata. Ay, anyat orasan? Apay, agawid kan? Unata ni Rabing. Agawid ako. Impak ka pa'y. Siyak, manong nga orasak pa'y nga ag-duty. Ay, kat anusam takas taak mo. Nana Maring! Yuhu! Nana Maring! Sino ka? Siyak na ito, ni Teryong. Apay, didak may busisan ayn. Ayan mo. Adak dito. Dito na itaw Dito iligod. Ay, nagluko kan. Apay nga da ka ditayan titaw Ay, mabit lang daw mayak. Nagbuntog kay magna, mabisina kon. Ay, nagluko kan. Tapuraan na. Apay nga da ka ditayan titaw Dumawat ako maitimakan. Mabisina. Apay, saan ka naglutaw? Masadutak. Kanya ngay nga ruti kanan ni tatang mau. Ikan ako na. Takanan may adwa. Ay, unay kan. Di ka lamasyan kin ni tatang mau. Asi kasuma na saya at Makapasadot mo ti agasikaso iti lakay nga agkabaw. Ay, kat anusam tatang mo. Nanang. Mangtid kayo na. Unay ka ni Nana Maring. Mangtid kayo ti kanag. Mabit lang tamang isuputak. Sapay awan ni Marisa kadua. Darasan nyo kay day. Ay, agtal na ka. Di nakapuraan. Nabuntugak nga gunay tabakitakaw. Imay dimawat ni Tiryong iti kanandang agama? Huwag nga ro, danak ko. Nakitutak na damangay ayab kanyak. Imagayam Tiryong. Allah, nakaamamakan day tangar aramidon day ta Tiryong nanang. Nga ro Saan samot ton anormal ti panunot na? Ay, anya ti pa nagkunam anak ko. Abnormalan. Wan ananang, adan sa sumsumrunan talaga. Ay, maasya na kinitatang na tadi na matas-asikaswan. Nataangan lang arudan apadak. Baybayan na pa'y laang. Tiryong, nangalaam da ito'y ipakpakan mo. Maan kaila ka day. Damag kaila damag. Mas daawak lang amain.
Saan ka mata nagluto? Ado ti pagdawatan dita. Napan ka man di mawat. Ay, di ka lamabain. Sadot mula ang agluto. Ado mati mailuto dito'y balay. Ay masaduta nga ron nga aglutaw. Kat, asino tinagdawatam ngay. Dita karuba. Asinaw akaruba. Ni Nana Maring. Ay, awan na talaga babain mo. Siya ako ti mababain iti kasta nga aramid mo. Friend, inspirado akita nga duty. Tapay, nakaisam ka. Kasano? Adda pogi a pasyente me. Ay na, kasla artista si ka. Ay, ngam siyak, madandanagan akmet. Tapay. Di karuba mi kayat nan samot ton ti sumrot iti balay mi. Ni, asino akaruba yun? Di nga istorya akan kang adaluklukay ti turnilyo ti panunot na. Ay sus, apay matamadanagan ka ngay. Agasam, napan ijay tawa ti kusina mi nga agdaw-dawat iti makan. Ala, delikado ti kasta tao. Wan nga ron. Sapay ka na yun nga, may sa ninanang mo ijabalay yun. Isu nga ron ti pakadanagak. Itarabi naka-duty ak dito ospital. Agmay-may sa manon ni nanang ijabalay. Teryong! Agreing ka! Teryong! Ay, nagrigat ang aringan. Ay, sapay madia talaga tiriknak. Bumangunak man langan. Teryong! Ay, agururok. Paiman, ipurwak ko man kan kuana dito'y sa rukod ko. Ay! Ulag! Ay, Ulag! bumangon ka dita. Apa nga puro kayo ti baston kanyak? Saan ka ngamin amare Itay ka pa'y apukpuk kawan. Apa Ipanak ko maijay hospital. Maditiriknak. Apa yung manayin? Taray kay manayin. Di mo kayat. Katurturo ka. Intun bigat taon. Kayat mo amatayak. Anya ka nitatangan. Ano matayak? Al-alyaan ka. Ay, ala, mapantay ka rudan. Guyod-guyudag dagita sakam no maturog ka. Oy, friend, umay ka, darasam. Apay, Di ka aruba yung nga ibagbagam analo kay ti tornilyo nang. ni Teryong? Wan, aday jirwal. Ha? Apay nga dadi ti ospital. Rabrabi Adda ka no pasyente na. Anya? Apay, asaan ka nga agtagtagari? Damdamagan da no as ino ti pasyentem. Ay, bagak mo tinan ni tatang ko. No damagan da ka, sumungbat ka ngamin. Mala, amok ton, inton sumarunong. Saan ka arumbang agbabain Teryong? Ala, ingkabantayan ni tatang mo, tanakasweron. No adda ka sa pulam, agayab ka laang iti nurse. Uray dito'y ospital. Agururok latta ti salbag. Hindi nakmatbantayan. Oy, Teryong! Teryong! Agriing ka! Makaisisbuwa ka na. Teryong! Kaduan nakman amapan iti CR. Teryong! Yawan lata. Ay, pulos, sana sumardeng. Iti panagurok na. Paiman. Mataya ko. Teryong. Tatang! Mataya ko.
Anya ti aramidak? Numataya. Alyan ka. Nurse! Nitatakaw! Ay, Nurse! kayaban. Ay, kau kakit din. Babae na. Mapan ka. Numataya. Ay, mutpin. Pagpilyan nak pa nga rod. Guyudak. Dagita sakam. Ay, ala, ayabak ti nurse. Saan ka nga agayab iti nurse? Apa saan? Kaduanak lang ang mapanumisbo. Saan kayo pa amatay? Matayak. No, bye-bye anak. Apay, nagpukpukaw ka, Tiryong. Nagpukawak aya. Nangagda ka, nagpukaw. Kuha ngamin. Anya-aya tinapasamak. Binutbutang nak ni tatang. Mayat mo tituturugan na. Kwa, adaman damagakan ka. Anya dayta. Agpaot pa ka diti biyag ni tatang kaw. Ay kat depende iti panangasikasom kan kwa na. No saan mo apakanan, kan baybay-am, mabibit ti biyag na. Kasta aya. Iso adi mo baybayan ni tatang mo. Asikasuam analaing, tapno umatidog pa iti biyag na. Di mo ikan iti paka-estresan na. Day tangar ti pampanunutag. Ay, natiryong, no responsable ka a tao. Sumaya at tibiyag mo. Tiryong! Ayan mo! Umay ka man ditoy! No di ka umay, al-alyaan ka no matayak! Adak dito oy. Anya ka ni tatangan aya. Tabut-but ngenak. Mabisi na kaon. Di mo kunaan. Ama panak manen idawatan iti kanak di takaaruba. Aglutluto ak. Aya. Anya nga iti lutlutwam. Tay paborito yo Anya paborito. Tay sinigang abangos tatang. Ay, mayat. Mabayag ka di pa iti panagluto. Mabiitan. Relax kayo lang. Titan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita. Ana adaw iti pagsasao ako nana. No responsable ka tao, sumaya at tibiyag mo. Tampuk dito'y programa tayo. Kas tala tibiyag!